E whaatala whaatu le pa ia male malo sio tātou atunu o lo mai mo mai le nei foi vaenga o le aso ua tātou iei nei i le tūla e tasi o fitu. Fitu minute te el tasi sa mo nei ia e matou taunu mai loa i loto whanga. O tua atu o le maota ngā luenga i loto whanga le e ka le sia whapatong kerisiano sa mo i loto whanga ia mo le sila fia e tolu ia whale pālota i loto whanga. O le whaamawina i lalo e le tātou ofisa o whenga pālota, o le whale pālota mua ma tātufu o le e whakasā, o le whale pālota lua lea, o loto whanga o le e whakasā, ia ma le whale pālota loni tolu o vau le e whakasā. O le sila fia le tātou atunuu, o le lola loto whanga e pei ona iai, nei tū mālole nei pālota o loto whanga, e pei ona iai le lua afe luas futasi, i le pālota na mawai nei al tātou atunuu. E afe ma le se fulu tolu i lātou na mawhai o na restalaina e pālota i taimi lea. I le taimi nei, i le lola lewa iei aloto whanga, e afe ma le 5 se fulu lua i lātou. E mawhai o na maanga waa e pālota. Ia, o sui tau wā o le tū mālole nei. Ia, e le o toe, e le tau nātia i le tātou atunuu, o te loa lausila fia le tātou atunuu. Ia le fionga i le tamaitai pāle mia tausi o le tātou mālo, ia le fionga ia fia mena aomi mata afa, o ia le sui mua le o loo whaatulanga mai lunga o pepa le ofisa o whainga pālota, e mai le vaenga whaufai e le Samoa o poto. Lona lua o sui o fia ola i o sua lole o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi, ia ma le sui lona tolu o fui mapoa o tali langi Beth o ne semu, o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Tolu sui o lo tau wā, lua le fast, tasi le sap. Ia, o mātou tu atu lea o se wainga i le malai nei, ia, ua to te lava fo iwa mai on whaatino la tau pālota, ai le tu o le whale langa i le mwhinkako o i o langa i 5 mita e fua mai i leo. Ia, o lo o whangasa o lo pēle to te leo le pa ia male malo le tu malo nei, ia ua fo il whaatino ngā la tau pālota. Matango fie lava le to fi mali o se tātou atunuu, anga i mai tiavi, anga i si umu, anga i mai e tu malo nei, le atu whale a lili, anga i mai loto whanga. Ia, o lo o whapena lava o na whaatau taia ma whaatinoina ia wala file mu, e le aise ngā o ia, le upisa, ia le whaatinonga o tātou pālota o lo o anga i lawa fo i tangata uma ina ia mautinoa e whaatinoina la tātou pālota o le i tāpunia, ia tātou ofisa po whale pālota e pei o na whaatulanga ina mai e le ofisa o whainga pālota. O se talatu le mai loto whanga i le neivaenga o le aso, la iei fo inisi tātou whale pālota o le asiatu, i le toi fo ia tuai ia pia a wā le sauniuni a tuai mo le afiafi le tō laulawina o whaai unga, pe anga i mai titonu. Ai o le mātou li potia tulea mai loto whanga, le mai ava mai na vai mo le Radio Samoa. Soifua.